How firm a foundation, ye saints. Kapong ngenikemi meinisin chon ausening Bible Baptist Radio. Iei a tori fansoun ach sipwe rongorong afanafan seni Pastor J. Vernon McGee. What more can we say than to you he hath said, to you who for refuge to Jesus have fled? Now this morning, our subject is the sacrifice for sin. Itelapen ach afanafan nesor ei, ewe asoren tipis. In Binghamton, New York, a few days ago, in the nursery at the General Hospital, six babies mysteriously died. Ekkoch ran ra no lon ewe state New York, non ewe pioing nenien upufo, onumon ekkewe monukon ra mano, nge usun esap fen fat ika pwata. Finally, it was discovered that salt had been put into their formula instead of sugar. Iwe, ekiseno mwirin, ekkewe chon angang lon ewe pioing ra kaeo popun pwe a fen fis och watten mistake, pwe ewe chon amonnata unuman ekkewe monukon baby formula a mwanino ne wanong son, nge esap pwan suke non unumer minik. Frantic and desperate efforts were made to save the lives of the other 23 babies. Ekkewe chon angang lon pioing ra wesewesen tinisuk me angang weires ne chimanu manauen ekkewe pwan 23 monukon mi pwan nonnom non ena neni, ir ra pwan unumi ewe minik mi nofit ngeni son nge esap suke. This was not the deliberate plot and the avowed intent to murder on the part of some sadistic villain. It was an error that was made due to human ignorance or carelessness. It was not intentional, nor was it premeditated. But the babies were just as dead as if it had been planned by some inhuman monster or insane criminal. Met ei a fis, ese fis pokiten kokkotun emon aramas mi ngau a eani a kot pwe epwe fori ei sokkun ne nieno ekkana monukon. Met ewe a fis, a fis pokiten an emon a mwanino pokiten an tumunungau ika tiparoch. Ese fis pokiten emon a mochen epwe fori iei usun, are a eani a kot pwe epwe fori iei usun. Nge ina mo ren na, ekkana onumon monukon ra chuen chok mano. Ina mo a fis ren an emon a chok mwanino, nge ekkana monukon ir mei chuen chok mano, nonnofengen chok me ika a fis pokiten emon chon nieno aramas mi arochongau a fori ei sokkun ngeniir, are emon menumwes a fori ei sokkun ngeniir. The timid man the other day who drove onto the freeway into oncoming traffic testified that he did not know he was on the wrong side, but the family of five are just as dead this morning as if he had deliberately pointed a revolver at their heads and pulled the trigger. Ena mwan mi mosonoson o niwokus, atewe a mwanino ne sata won ewe anenap non ewe pekin mi mwan ngeni pwe a fen sa weneweneno ren ekkewe aramas mi sato. Atena a pwarata pwe i ese sinei pwe a fen sata won ewe pekin an mi mwan. Nge ena mokkun famini ra mano nupwen ena mwan a purei ngeniir ren wan ewe. Ekkana nimmon aramas ra chuen chok mano ikenai, usun nge ika ena mwan a fen angei pistor o peki ngeni mokurer. Whether man knows it this morning, he is a sinner. Ina chok ika aramas ra sinei are ika rese sinei pwe ir chon tipis nesor ei. Ewe let ese siwin, ir mi chok chuen chon tipis, ina mo rese sinei. He has a sinful nature that causes him to sin even in ignorance. Aramas mi eani eu leluk mi tipis, mi nonnom lon an tipis. Pwe i mi chuen chok fori tipis, ina mo a fori lon an ese sinei ika an ese wewe. The scripture says that by nature that we are the children of wrath, even as others are. And Paul, writing to the Romans, says, "Destruction and misery are in their ways." Ewe Paipen a apasa pwe seni chok ach uputiw, kich noun ewe emon mi ngaw, usun chok kewe aramas meinisin. O Paul, lon ewe puk i a makkei ngeni ekkewe chon Rom, a apasa pwe kiteter me letipeta mi nonnom lon aler. Man is totally incapable of doing anything right. And the reason is because he is by nature a sinner. Aramas ese fokkun tongeni fori och mettoch mi pung ika murinno. Popun, pokiten non nikinikin me sokkosokun, i emon chon tipis. The reason that he does commit acts of sin is because he has that bent and he has that nature. He's totally incapable of doing anything that is well pleasing to God. And he goes on in blindness and blundering in ignorance today. And Paul again says, "There is none that understandeth." Iwe nge popun o kich aramas sia fori met mi tipis, a fis pokiten lon netipach, lon ekiekich, nikinikich, kich chon tipis. Aramas mi unusen nipwakingaw me tufichingaw, pwe ese tongeni fori och mettoch minne Kot epwe pwapwa ren. Iwe aramas a soposopono chok lon an mesechun pwan lon an tiparoch me wewengaw ikenai. O usun met Paul a pwan apasa sefani, ese wor emon mi wewe. Man today is so ignorant concerning sin, he can't tell the difference between chalk or cheese. He's all thumbs. He stumbles and bummels through life, wrecking and destroying everything in his pathway, because he is by nature a sinner, and whether he knows it or not, he continues to sin. Ikenai aramas ra fokkun wewengaw me tiparoch usun ar tipis. I mi chok uren tinikop me nipwakingaw lon manauan. Atai me arosano mettoch meinisin i a sereni me won ei an. Pwata? Pun seni chok pukutan nonnomun, i emon chon tipis. Ina mo a sinei are ese sinei, ika a tepereni ika ese tepereni, i mi soposopono chok ne fofori tipis. Now, God has recognized this tragic aspect and fatal frailty of humanity, and He has made adequate and ample provision to meet this need. He's taught man that there was a remedy for him. He has given man a prescription, and He put that prescription up first where man could see it, and it's called in Scripture the sin offering. Iwe, Kot a sinei usun nonnomuch kich aramas non ach tipis, pwe sia apwangapwang o tufichingaw, o sise tongeni amanaua kich pwisin. O i a fori ewe anen ngaseno seni tipis, me ewe anen kuna manau esemuch i a fori ei an ren fan itach. I a aiti ngeni aramas pwe mi wor ei anen chikar sefan, mi wor ei anen kuna manau mi kaworeto fan itach. Kot a fang ngeni aramas ei prescription fan iten ei sawau tipis mi urikich meinisin. Kot a wata ena prescription ikewe ia aramas meinisin repwe tongeni kuna. Iwe lon kapasen Kot, itan ei prescription a fis pwe ewe asoren tipis. In the book of Leviticus that we are presently reading in our Through the Bible program, we've seen that this rather unusual book and rather uninteresting book opens with five offerings. And these five offerings are divided into what are called sweet savor offerings and non-sweet savor offerings. Non ekkei fansoun sia kaeo seni ewe puken Leviticus lon ach kaeo seni ei kapasen Kot, o sia kuna pwe ei puken Leviticus minne chommong aramas rese weweiti o ra fen malulu ren ne annea, a poputa ren porausan ekkei nimu sokkun asor. Iwe ekkei nimu asor ra kinikinetiw lon ru kinikin, ekkewe mi pwokus me pwoch ngeni Kot, me ekkewe rese pwokus me pwoch. There are three that are sweet savor offerings. They are the burnt offering, the peace offering, and the meal offering. Then there are two that are called non-sweet savor offerings, and those are the sin offering and the trespass offering. Mi wor unungat kei asor ra fis pwe asor mi pwoch ngeni Kot. Ekkana ra fis pwe ewe asoren kek, ewe asoren kinamwe, me ewe asoren pinewa mi amas, ika ewe asoren mongo. Iwe nge mi pwan wor ekkana ru asor ra iteni pwe asor ese pwoch, ika ese pwokus. Ekkana ra fis pwe ewe asoren tipis, me ewe asoren pupungau. I have habitually turned to the sweet savor offerings. I have spoken, and it was not long ago, on the burnt offering. Some of you will recall it when we were running the series on the person of Christ. Ngang ua soun eruni ai upwe suki ngeni porausan ekkewe unungat asor mi pwokus. Ekiseno chok, ua afanafan usun ewe asoren kek. Ina ekkoch neimi oupwe chemeni ena afanafan. Ina otun ach ewe sia kaeo usun ewe aramas Kraist Jises. Then there is the meal offering. Our theme with the subject, the loveliness of Jesus. Certainly, these offerings are more appealing to us today. Iwe sia pwan kaeo usun ewe asoren pinewa mi amas. Itelapan ena afanafan a fis pwe echipwerun me ningochun ewe Samon Jises. Wesewesen ikkena kewe asor sia fen efich ne kaeo usun porauser ikenai. I have never, up to this morning, spoken on the sin offering before. Tori ikenai, nesorei, use mo afanafan usun ei asoren tipis me mwan, keren iei otun upwe afanafan usun ikenai. But since we're going through the Scripture today and we're covering new ground, I felt compelled today to drop the theme that has to do with the sweet savor offerings and turn to one that's one of the non-sweet savor offerings. And since I have been studying this offering, I now wonder why and how I have missed it heretofore, why I have not dwelt upon this offering more frequently than I have. Nge ikenai ua fokkun mefi non netipei pwe upwe mo ekis kouno ne kapas usun ekkana asor mi pwokus me pwoch ngeni Kot, o upwe afanafan usun ei eu asor ikei, ewe ese pwokus, ese pwoch ngeni Kot. Iwe, pokiten iei ua kaeo usun ei asor pwe upwe afanafan usun, ua fen poputa le kapas eis ngeniei pwisin, ika pwata chok use pwan ekiekin afanafan usun ei asor me mwan. Pwata ua fen rikino seni? Pwata ese pwan chommong fansoun ai upwe kapas usun ei asor ikei? I want to call your attention this morning to some of the phenomenal features of this offering and the striking and the sharp distinctions between this offering and each of the other offerings. Nesor ei ua mochen kapas ngonuk usun ekkoch kewe mettoch mi wesewesen amwarar me lapalap auchear usun ei asor. Iwe, sipwe pwan nengeni usun ifa me watten sokkofesenin ei asor me ekkewe ekkoch asor. Ei asor ikei a wesewesen sokkono seni ekkewe ekkoch. First of all, let me say that the record of the sin offering is the longest account of any of the offerings. It's twice as long as any of the others. Akkomwan upwe apasa pwe porausan ei asoren tipis mi wesewesen nangatam seni porausan ekkewe ekkoch sokkun asor. Porausan ei asoren tipis mi nangatatam seni porausan ekkewe ekkoch fokkun fan ru. That in and of itself shows that the Spirit of God was placing an emphasis here. Ena eu chok let a pwarano pwe ewe Ngunun Kot a wesewesen aucheani ei asoren tipis. And then another very striking feature is that this is a new offering. I mean new in the sense it's introduced here in the book of Leviticus for the first time. You don't find it back of Moses at all. Now, you do find the other offerings. The other four offerings had a previous history. Four of them had already been offered, but one of them is brand new. Iwe pwan och mettoch mi fokkun amwarar usun ei asor, pwe ei asor minafo. Wewen ai ura pwe minafo, pwe ei sokkun asor a akkom kapas usun me mak usun ikei lon ewe puken Leviticus. Ei asor ese pwan nonnom me mwen ewe fansoun Moses. Esap pwan ina usun ren porausan ekkewe pwan ruanu sokkun asor, pun ekkana ruanu sokkun asor mi fen pwan mak usun me mwen Moses. Aramas ra fen ani ruanu kana sokkun asor me mwan, nge ei eu asor ikei minafo, aramas resap mo pin ani me mwan. And if you go back in the Old Testament beyond Leviticus and go back to Cain and Abel, you'll find that Abel brought a burnt offering to God. You'll find that Noah brought a burnt offering to God. You'll find that Abraham brought a burnt offering to God. But this is the first time that the sin offering was ever made. Kopwe niwiniti ekkewe poraus me mwen ewe puken Leviticus. Niwiniti ekkewe porausen nepoputan ren Ken me Epel, o kopwe kuna pwe Epel a wato ngeni Kot eu asoren kek. Kopwe kuna pwe Noa a wato ren Kot eu asoren kek. Kopwe kuna pwe Apraham a ani asor ngeni Kot eu asoren kek. Nge keran iei otun aramas repwe ani och asoren tipis. Why did God wait until here to give the sin offering? I have a suggestion or two to make to you this morning. I think primarily that man at the beginning did not comprehend how terrible sin was. Pwata Kot a witiwit tori ikei pwe epwe ureni aramas nge repwe ani ei asoren tipis? Mi wor ekkoch mefiei. Akkom ua ekieki pwe lepoputan aramas rese weweiti ifa me ingawan tipis. I think a great many people today, I think there are people sitting right here this morning that do not have a comprehension of how terrible and tragic sin really is. Pwan tori ikenai, ua ekieki pwe mi wor chommong aramas, pwan neman chommong neich ikenai, ra mommot ne ausening ei afanafan, nge rese fokkun weweiti ifa me ingawan ei mettoch tipis. It's sin, friends, that's sending people to hell today. It must be terrible. Ami chiechiei kana, tipis, fen ina met a tinalo aramas lon ewe lenien ekkei ewe hell ikenai. Tipis mi wesewesen ingau. It's sin today that's breaking hearts and homes. It's sin that's wrecking lives today. That which is the greatest destroyer of all. Tipis ina met a atatakisi netipen aramas, pwan atai feseni famini. Tipis ina met a efeiengaua me arusolo manauen aramas ikenai. Ei mettoch tipis mi kon watte mwen meinisin ne atai, ne efisi kata me kiteter. It's more horrible than the atomic bomb. And men today seek a shelter from an atomic bomb, but they do not seek a shelter from sin. Tipis mi ingau seni sokkun pokutang me pisekin maun. O aramas ikenai ra kutta eu ar nenien op ia repwe tongeni opolo ia ika pwe a fis pokutang. Nge rese kutta eu ar nenien op ikewe ia repwe tongeni op seni tipis me ie. Therefore, at the very beginning, man would not have understood the sin offering. God waited until sin began to bring havoc into the human family. And by the time of Moses, it was beginning to work itself out in the bloodstream. It was beginning to work itself out in the nations and the lives of the individuals. Ina minne, me lepoputan, aramas resap mo tongeni weweiti ifa me ingawan tipis. O pwata chok repwe osupwangan ei asoren tipis. Kot a witiwit o amwachu porausen ei asoren tipis, tori atun tipis a poputa le wato kiteter lon faminien ekkewe aramas won fonufan. O lon fansoun Moses, tipis a fen poputa le pwapwalo lon manauen ekkewe aramas meinisin. A kuno lon ekkewe famini meinisin, seni chochon non ewe muu, etiw ngeni manauan emon me emon ekkewe aramas pwisin. And then at this time, at the very beginning of this nation, God wanted to teach Israel the exceeding sinfulness of sin. He gave them this offering for that reason. And through them and through this record, He would like to teach us today the exceeding sinfulness of sin. Ina minne lepoputan ei muun Israel, lupwen ei muu epwe akkom fisita, Kot a mochen aiti ngeni noun kewe aramas ifa me watten ingawan tipis. Ina pwata i a fang ngeniir ei asor. Iwe ren ekkewe chon Israel, pwan ren ei poraus mi makketiw fan itach non kapasen Kot, Kot a mochen aiti ngeni kich ikenai ifa me watten ingawan tipis. A nununo ingawan. Now, there is a third feature that is indeed very striking. From the giving of the law, it became the most important offering of all. Will you listen? Iwe mi pwan wor ei aunungatin mettoch usun ei asor mi fokkun pwan amwarar. Seni fansoun an Kot a fang ngeni noun aramas ewe alluk, ei asoren tipis a winiti ewe asor mi auchea mwen meinisin. Kopwe ausening. The burnt offering had been the most important offering up to the giving of the law. But when God gave the law and introduced the sin offering, the sin offering immediately becomes the most important offering of all. This is what I mean. In all the feasts that Israel was told to celebrate, there was to be a sin offering made. Me mwen ewe fansoun nupwen Kot a fang ngenikich an ewe alluk, ewe asoren kek, ina ewe asor mi auchea seni meinisin. Nge mwirin an Kot a fang ngeni noun aramas ewe alluk, Ei asoren tipis a muttir chok ne winiti ewe asor mi auchea seni meinisin. Wewen pwe lon ekkewe ran mi auchea meinisin me ekkewe fetenap meinisin minne ekkewe chon Israel repwe efisi, epwe wor ewe asoren tipis repwe fori non ena fansoun. At the Feast of Passover, that was a sin offering. At the Feast of Pentecost, there was a sin offering. At the Feast of Trumpets, there was a sin offering. At the Feast of Tabernacles, there was a sin offering. And on that great Day of Atonement, Yom Kippur, the sacrifice that was made was a sin offering. Now, will you listen to me very carefully? Lon ewe fansoun Passover, ra eani ei asoren tipis. Non ewe fetenapen Pentecost, a wor ei asoren tipis. Non ewe fetenapen Rapwa, mi wor ei asoren tipis. Non ewe fetenapen imwen nikochoch ika imangaku, a wor ei asoren tipis. Pwan non ena ran mi lap, ena ranin asor fan itan tipis, ewe ra kor ngeni Yom Kippur. Ewe asor ra eani a fis pwe ew asoren tipis. Iei kopwe fokkun tumunu le auseningoch. The burnt offering, which we shall see in just a moment, never really brought a sinner into the presence of God. Ewe asoren kek esap fokkun wor an epwe wesewesen tongeni uwealong emon aramas lon ewe lenien Kot. On the great Day of Atonement, the great high priest made a sin offering and he entered the Holy of Holies. What the burnt offering could not do, the sin offering did. Lon ena ran mi lap, ewe ranin amusamusen tipis, ewe souasor epwe tolong lon ewe leni mi unusen pin me lon ewe imangaku, ewe imwen fenin Kot, nge me ikenan epwe eani ewe asoren tipis. Minne ewe asoren kek ese tongeni fori, ewe asoren tipis a tongeni fori. It brought a sinner into the presence of a holy God. I say to you, that's a tremendous thing. A uwealong emon aramas mi tipis pwe epwe nom mwen mesen ewe Kot mi pin. O, ua urenuk pwe fokkun ina och mettoch mi fokkun nap auchean. There's something else that makes it extremely interesting. There is a contrast between the sin offering and the burnt offering. Iwe mi pwan wor pwan och mettoch mi fokkun amwarar nupwen sipwe kaeo usun, pwe a wor och watten sokkofesen nefinan ekkewe ru asor. Ewe asoren kek me ewe asoren tipis ra sokkofesen. Let me put it like this. Where the burnt offering left off, the sin offering began. Upwe tongeni apasa pwe ikewe ia ena asoren kek a tikia, ewe asoren tipis a sopweno chok ne atawei seni ikenan. This is what I mean. In the law of the offerings, in the 6th chapter of Leviticus, at verse 25, listen to this. Iei sipwe katon met ei ua kapas usun, sipwe nengeni puken Leviticus sopun 6, wokisin 25, lon porausen ekkei asor mi fokkun auchea. Speak unto Aaron and to his sons, saying, This is the law of the sin offering. This is the law of the sin offering. In the place where the burnt offering is killed, shall the sin offering be killed before the Lord. It is most holy. Ekkei wokisin ra apasa poputa lon wokisin 24, iwe ewe Samon mi Napanap a pwan kapas ngeni Moses, pwe epwe ngeni Aaron me noun kewe mwan ekkei aluken asoren tipis. Lon ewe leni ia ra nieno ie ewe monun asoren kek, repwe pwan nieno ie ewe monun asoren tipis fan mesen ewe Samon mi Napanap. Ei asor a unusen pin. God says, where the burnt offering was offered, you offer the sin offering, and the reason that you're to offer it there, because the sin offering is holy. Kot a apasa, ikewe ia ka eani ewe asoren kek ie, kopwe pwan eani ewe asoren tipis me ikenai ie chok. Popun pun ewe asoren tipis mi pin. When he went to the cross, he was made sin for us who knew no sin. But in spite of all of that, he was holy, harmless, undefiled, and separate from sinners. He's still the holy Lamb of God, my beloved. Lupwen Jises a feino ngeni ewe irapenges, usun pwe i a winiti tipis. I ewe ese wor an tipis, nge a lenieni lenien tipis. A winiti tipis ren fan itach. Nge lon ena chok fansoun, Jises mi chuen chok pin, ese wor tirin, ese wor nimengawan, wesewesen i noun Kot ewe mi pin, o kaimuno seni chon tipis. I mi chuen chok fis pwe ewe Lamen Kot mi pin. Ami atongei kana. Now, will you notice some further contrasts? They're important. In the burnt offering, the life of Christ is revealed. In the sin offering, the death of Christ is revealed. Iwe, oupwe pwan fitiei le nengeni ekkei ekkoch mettoch sia tongeni kaeo seni ekkei asor. Lon ewe asoren kek, manauen Jises a pwapwalo. Lon ewe asoren tipis, manon Jises a pwapwalo. In the burnt offering, we are told who he is. In the sin offering, we are told what he did. He's the same person. Lon ewe asoren kek, sia kaeo ion Jises. Lon ewe asoren tipis, sia kaeo met ewe i a fori. Fokkun i ewe chok aramas Kraist Jises a pwapwalo ngenikich non ekkei ru asor. Where you offer the burnt offering, you offer the sin offering. Same place, same person, the one who was the lovely Son of God. Ikewe ia ka eani ewe asoren kek me ia, kopwe pwan eani ewe asoren tipis me ikenan. Nonno chok ewe leni, nonno chok ewe aramas, fokkun i atewe mi unusoch o echipwer, ewe Noun Kot. The one who was altogether lovely, the chiefest among 10,000, the one who went to the cross. I ewe mi unusen murinno, ewe mi och me nein 10,000, i ewe a mano fan itach won ewe irapenges. The one of whom it was said by the Father from heaven, "This is my beloved Son in whom I'm well pleased." This is the one who, when he went to the cross and was made sin for us, cried out, "My God, my God, why hast thou forsaken me?" But even at that very moment, God was in Christ reconciling the world to himself. He's still the Holy Son of God. I ewe Kot Sam a kapas usun nupwen an kapas me nang o apasa, "Iei nei at mi achengicheng rei, ua unusen pwapwa ren." Iei ewe a mano fan itach won ewe irapenges, o a sio ngeni Kot, "Ai Kot, ai Kot, pwata ka nikitieilo?" Otun an ewe a tipisini tipisich ne mano fan iten niwinin ach kewe tipis. Nge lon ena chok fansoun, Kot non Kraist Jises a achasefani aramas me Kot. Lon Kraist, Kot a fori ewe an ngeni lang fan iten aramas. Jises non an mano, i mi chuen chok fis pwe Noun Kot ewe mi achengicheng o unusen pin. He is still the worthy one to die for the sin of the world, and the only one that is able to do that. Fokkun i ewe mi fich ngeni ach sipwe mwareiti, nge pwan i ewe a mano fan iten tipisin chon fonufan meinisin. I chok ewe epwe tongeni fori ei angang. In the burnt offering, you see that Christ meets the demands of God's high and holy standards. In the sin offering, You see that Christ meets the needs of humanity that's lost. Lon ewe asoren kek sia kuna pwe Kraist a unusen uku ngeni an Kot ewe aukuk mi tekia. I emon mi unusen pin o unusoch, ese wor terin, ese wor tipisin. Lon ewe asoren tipis sia kuna pwe Kraist a unusen monatiw niwinin ach tipis. O kich aramasen fonufan sia mwanecheno. In the burnt offering, you see what has been called the preciousness of Christ. And I don't mind using that word because Simon Peter called him precious. And I like to hear that great big old rugged fisherman calling him precious. He talked about the precious blood. And he talked about the fact that he was precious. Non ewe asoren kek sia kuna met mi fen ko ngeni auchean me lingochun Kraist. O ngang use pwan afani ai upwe nounou ena fos pun Simon Peter a pwisin nounou ena kapas. Ua fen efich ai upwe ekieki usun ena mwanemmong, sou sinei attau, Simon Peter, a kapas fiti tong usun Jises, ne kapas usun chan Jises mi auchea. Pwan ach Samon Jises, i ewe mi unusen echipwer, ningoch, napanap auchean. May I say the burnt offering reveals the preciousness of Christ, but the sin offering reveals the hatefulness of sin. Upwe apasa pwe ewe asoren kek a pwaralo usun auchean Kraist, nge ewe asoren tipis a pwaralo usun ingawan me enioputan tipis. The burnt offering actually was voluntary. No Israelite had to bring a burnt offering. Ewe asoren kek a fis pwe och sokkun asor ekkewe chon Israel ra tongeni uweiato ren Kot are pwe ra mochen. Ese wor och osomen alluk epwe apungalo pwe repwe fokkun wato eu asoren kek. Pwe ei asor mi fis pwe och asor repwe tongeni eani are pwe ra mochen. An Israelite who might feel he'd been greatly blessed of God. An Israelite who felt like he wanted to do something very special for God. He would bring of his own voluntary will a burnt offering and offer that. It speaks of the worthiness. It speaks of the glory and the beauty and the person of Christ. Emon chon Israel a ur ren kinisou non netipan pokiten Kot a fokkun afeiochu i. Emon chon Israel mi mochen fori och mettoch mi auchea fan iten Kot. I epwe wato fiti pwisin pwapwan netipan eoch monun asor pwe epwe eani asoren kek ngeni Kot. Ei asor a kapas usun ochun, amwararen, ningochun, echipwerun ewe aramas Kraist Jises. But my friend, the sin offering, it was commanded. They had to bring it. There was no alternative. Nowhere is it ever said, not even a word or a scintilla of a suggestion is made that it's voluntary. Nge ami atongei ekkana, ren ei asoren tipis, ese wor ar finata, repwe fokkun chok wato. Esap iei och mettoch mi alongolong won pwisin mefian netiper, are ra mochen, are rese mochen. Esap iei och sokkun asor repwe tongeni nikasiwini, o eani och sokkun asor mi sokkono non nenian. Apw, iei ewe sokkun asor Kot a apungalo pwe repwe fokkun fori. It was a necessity. No man could come to God without the sin offering. It was impossible. Ra osupwangan ei asor. Esap wor emon epwe tongeni chuto ren Kot ika ese eani ei asoren tipis. Ese tufich pwe repwe feino mwen mesen Kot nge rese uwei ei asoren tipis. In the burnt offering, you can hear the Lord Jesus saying, "The cup which my Father hath given me, shall I not drink it?" Lon ewe asoren kek, usun sia tongeni rongorong ewe Samon Jises a apasa, Ei kap minne Semei a ngeniei, ifa usun, usap un seni? In the sin offering, you can hear him on the cross saying, My God, my God, why hast thou forsaken me? And Father, in the Garden of Gethsemane, Father, if it be possible, let this cup pass from me. Nge lon porausen ewe asoren tipis, usun sia tongeni rongorong ewe Samon Jises a apasa, Ai Kot, ai Kot, pwata ka nikitieilo? O pwan an apasa lon ewe tanepin Ketsemeni, Semei, are pwe mi tufich, kopwe mut ngeniei kap epwe feino seniei. The burnt offering was called olah, which means that which ascends, every bit of it ascended to God. The sin offering, not one bit of it ascended. Wewen ena asoren kek lon fosun Ipru pwe a etta. Wewen pwe unusen ena asor a etta ren Kot non nang. A kareno nge a etta nang. Nge ren ewe asoren tipis esap wor och kinikinin non ena asor a etta ren Kot non nang. In the burnt offering, everything pointed up to God. In the sin offering, everything pointed down, for the blood was brought, poured at the altar, and it was sprinkled before the veil on the inside in the holy place. Ren ewe asoren kek, meinisin mettoch usun ei asor, usun a itini ngeni Kot mi nom pekita non nang. Nge ren ewe asoren tipis, meinisin usun ei asoren tipis a itini ngeni fan, ren ewe cha. Pun ra uweiato chan ewe monun asor, ra ninatiw ren ewe rongen asor, o ra osupwosupwatiw ren ewe refiref mangaku, mwen mesen ena leni mi unusen pin. The burnt offering looked to God. The sin offering looked to man. Ewe asoren kek a nenneta ren Kot. Ewe asoren tipis a nenneno ren aramas. May I come back now to the original statement that we made at the very beginning, and will you listen to this language? It's all important. Speak unto the children of Israel, saying, If a soul shall sin through ignorance against any of the commandments of the Lord concerning things which ought not to be done, and shall do against any of them. If a soul sin through ignorance, sins of ignorance. Sipwe pwan niwiniti ekkewe kapas akkom nupwen sia akkom poputa le rongorong usun ei asoren tipis. Lon Leviticus sopun 4, poputa lon wokisin 1. Iwe ewe Samon mi Napanap a kapas ngeni Moses pwe epwe ureni ekkewe aramasen Israel, are emon a tipisin chechengau ne fori minne ewe Samon mi Napanap a annuk pwe esap fori, iei usun ewe asor epwe eani. Are emon aramas a tipis non an tumunungau, me wewengau, me tiparoch ese sinei. Little babies die because men are sinners and they make mistakes. Kukkun monukon ra mano pokiten aramas mi tipis, o ra fori met mi mwan. Ra rukono ne fori mistake lon ar tumunungau. People are killed on the freeway because man is not perfect. Aramas ra mano me won anenap pokiten mwan ese unusoch. And how many people today are feeding on their own righteousness and thinking they are good enough to meet God's standard? Fitemon aramas ikenai ra kutta manauer seni pwisin ar pung, o ra pwisin ekieki pwe ir mi uku ngeni an Kot ewe ukuk. Ar kewe fofforun pung mi naf ne apwapwai Kot. It was during the Spanish Civil War. A group had slipped across the border into France. They were starving, and they were brought to a kitchen, army kitchen, where they were being fed, and they all just plunged in like ravenous wolves, like animals, into the food, except one man, he didn't eat. Lon ekkewe chommong ier a no, lupwen a fis ewe maun lon ewe fonu Spain, mei wor eu mwichen aramas ra tongeni su seni Spain, o ra su ngeni ewe fonu France. Me ikenan a wor ekkewe chon kuna ei mwichen aramas ra alisir, ra weirito ren eu kitchen lon eu lenien ekkewe sounfiu. Ekkana aramas mi su seni France ra mani echik, o lupwen ra tolong lon ei kitchen, o ekkewe aramas mi alisir ra uoto ener mongo, ekkana chon Spain ra turutiw won ewe mongo, wesewesen urung won, usun ekkan man mocho mi mani echik. Meinisin ra ina usun chinon chok emon mwan. Atewe ese mongo. They began to examine him. They sent him to the clinic. They found out he had a hemorrhage in his throat, and blood was going down his throat into his stomach, filling his stomach. It's very crude, but he actually was feeding on himself. He wasn't hungry. Iwe, ekkewe chon France ra poputa le cheki atena ika met an osukosuk, ra tinalo ren ewe clinic. Ekkewe doctor ra cheki nge ra kaeo pwe mei wor och kinas a chok pupulo cha lon chiuran. O ewe cha mi pulo seni ena kinas lon chiuran a etiw lon nukan, ina minne a mefi pwe nukan a mot. Mi fokkun enioput ei poraus nge wesewesen met ewe a fis, ena mwan usun pwe a ochoch pwisin inisin. Usun pwe a unumi pwisin chan, ina minne ese mefi an echik. There are multiplied numbers of people this morning in church in Southern California that are perfectly satisfied because they're feeding on their own righteousness. Mi wor chommong tepetepen aramas ikenai ra mommot non fan, ra unusen mefi ar mot me menemenoch. Popun, pun ra eni pwisin ar pung. Ra mot ren pwisin ar pung. That man in France died, and these will die. If any sins through ignorance, Ena mwan mi tongeni tori ewe fonu France a malo. O ekkei aramas repwe pwan malo. Ika emon aramas epwe fori tipis non an ese sinei. You don't think this morning you're a sinner? God says you are. Will you take His word for it? Me remw, nesor ei pwe esap pwan en emon chon tipis? Kot a apasa pwe en emon chon tipis. Kole luku alon Kot. He says that you can't feed on your righteousness. It'll kill you eventually. That you do not meet His standard. You do not come up to where He is. Sins of ignorance. Kot a apasa pwe kese tongeni kutta manauom ren om eni ika motulo ren pwisin om pung. Om fori iei usun epwe chok nikelo me lesopolon. Kot a apasa pwe en kese uku ngeni an ewe pung. Kese tori ewe lingen Kot. Tipis non ar rese sinei. Now, that's not merely through ignorance and a lack of consideration and carelessness. It actually can be unintentional. Iwe, ei sokkun tipis ese chok wewe ngeni ekkewe tipis aramas ra fori lon ar tiparoch ika foffor me umwes ika tumunungau, pwe mi pwan tongeni kapas usun ekkewe foffor mi tipis aramas ra fori nge rese fen ekieki ar repwe fori, rese fen mochen fori met mi tipis, nge ra fen fori lon ar rese sinei. Over in the book of Numbers, God told the children of Israel, "When you enter the land, I'll set aside six cities of refuge, three on one side of the Jordan, three on the other." And these cities of refuge served a very unusual purpose. If a man committed a crime and he was not guilty, he could go to the city of refuge and actually find refuge. No one could touch him there until he had a fair trial. Lon ewe puken Namperis, Kot a ureni ekkewe aramasen Israel lupwen repwe tolong lon ewe fonu, nge Kot epwe aimuelo onu teninimwan op. Epwe wor unungat kana teninimwan op, me epekin ewe chanpupu Jordan epwe pwan wor onu kana teninimwan op lon ewe eu pekin ewe chanpupu Jordan. Iwe mi fokkun amairu pwan sokkono popun an a kawor ekkana teninimwan op. Ika emon aramas epwe fori och tipis fan chechengau, wewen a fori och mettoch mi tipis non an ese fen ekiekin fori ina usun, nge a chok fisita, i mi tongeni su ngeni ekkei teninimwan op pwe epwe chok nonnom ikenan. Epwe tongeni chok tumun ikenan tori fansoun a tongeni fis an kapung fan pung me wenechar. And Moses even gave an illustration of what he meant. He said, suppose two men in a town go out in the woods of a morning to cut wood. And one of the men, as he's cutting wood, the axe handle loses the axe, and it hits the other man in the temple and he kills him. It's accidentally, but the brother of the slain man says, I felt all the time that fellow had it in for my brother, and I don't think it was unintentional. I intend to get revenge. This man can go to the city of refuge. Moses a pwan ngeniir och porausen awewe ren met ewe i a kapas usun. A apasa, awewe chok, ika pwe a wor ruemon mwan ra tou seni sopun ewe otun nesosor, o feino non wonap pwe repwe pokupok omuch. O emon kewe mwan fansoun an kokei ewe ira, nge machen ewe kouk a changeno o ku mokuran chienan ewe, pwe chienan a mano. Met ewe a fis ew chok accident. Nge ika pwe pwin atewe mi mano epwe apasa, ai nuku met ewe e fis esap accident, pwe atena a fen chok ekiekin nieno pwi seni chok inet, a fen chok oput pwi, o upwe fokkun eniwini tipisin. Iwe ena mwan mi tipisin nieno chienan ewe, nge fan chechengau chok, i epwe tongeni su ngeni ena teninimwan op o opolo chok ikenan. Why is it today that we blunder and do so many things that are wrong? We say we didn't mean to do it, but we did do it. You say, well, I don't think God would deal with us that way today. James says, therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it's sin. Pwata ewe ikenai sia soun fori mettoch mi mwan non ach tumunungau ika wewengau? Sia chok mwanino ika tiparoch ne fori och mettoch, nge mwirin a fis tipis. Sia apasa, use fen ekiekin fori ina usun, ika use fen mochen fori ina usun, nge sia fen fori. Neman ka ekieki pwe Kot ese chuen ekieki iei usun ikenai. Nge James a apasa, lon James sopun 4 wokisin 17, iei minne io aramas mi sinei pwe epwe fori minne mi murinno nge esap fori, a tipis. Have you ever known that you should have done something, you didn't do it, you under conviction? Upwe kapas eis, ka fen sinei pwe mi och ngonuk om kopwe fori och mettoch nge kese fori, nge mwirin ka mefi me ngiringir? I remember the first time that we came to California as tourists, we went back through Williams, Arizona. And I never shall forget, we drove in a little filling station at the edge of town, and I got out a tract and I handed it to the young fella that was running the filling station, and I began to talk to him about the goodness of God. And he looked at me, he said, "Don't you tell me about the goodness of God. I don't believe it." And he said, "I can prove it." Ua chemeni ewe fansoun nupwen ngang me puluwei aua akkomwan feito lon ei fonu California pun aua tourist. Nupwen aua niwinsefanino Texas, aua sa lon ewe state Arizona, iwe aua kouno lon ewe kukkun sop Williams pwe aipwe kamo gas. Iwe ngang ua uwau eche taropwen manau O ua fang ngeni ewe aluwen mi wisen angang ikenan non ewe lenien kut gas. O ua poputa le afanafan ngeni atewe. Ua kapas ngeni i usun murinnon ach ewe Kot i mi fokkun murinno ngenikich. Nge ewe aluwen a nengeniei o a apasa, Kosap kapas ngeniei pwe Kot mi murinno ngenikich. E apasa, Ngang use luku. O upwe tongeni pwaralo ngonuk popun ai use luku. And he told me, and the reason I felt free to talk to him was he had the same kind of accent I did, and I thought he'd be a friendly fellow. But he wasn't. He said, I had a job in a boiler factory in Fort Worth, and I worked in where all of these sparks are flying. I did not know, but it was actually eating out the lining in my lungs. When I finally went to the doctor, he said it was too late to make repair, and he said, You'll have to go farther west and find an elevation where you can live. He said, I've tried every elevation, and this is the only place I can live. Iwe, i a poputa le aporausa iei, o popun ai we ua mefi ai kinamwe le chufengen ren ena at iei usun, pun nupwen i a kapas, i a ngingini ngingin fonuei we Texas. O me rei pwe i epwe emon mi pwipwioch, nge ese pwipwioch. Ewe aluwen a apasa pwe me mwan i a angang non ewe factory me Texas, iwe a angang non ewe leni ia a kan ku ewe ekkei me ia. Nge ekkana parangen ekkei ra fokkun chommong. O i ese sinei lon ena fansoun, nge ekkana parangen ekkei ra atai me kenalo amatan ika lungs. Iwe, nge lupwen i a lo churi tokter, ewe tokter a ureni pwe a kon nienmang, ese wor met repwe tongeni fori ren fan itan. O ewe aluwen epwe chok mwokutelo ngeni fonu peninatou, o kutta ian epwe tongeni nonnom ia nge epwe tongeni mecheres ne ngasangas. Ewe aluwen a apasa pwe, ua fen sotuni sokkopaten sokkun neni ekis meinisin, o fokkun ikei chok ewe leni ia ngang ua tongeni nonnom ia. And he wanted to argue, and I made an awful mistake. I argued with him. And you ought never to argue when you're witnessing. And I argued with this young fella. Iwe, ewe aluwen a mochen anini ngeniei lupwen ua afanafan ngeni i. O ngang ua fori och mettoch mi fokkun mwan. Ua pwan anini ngeni i. Ua polueni. O ese fokkun och ach sipwe anini ngeni emon nupwen sia achocho le afanafan ngeni i usun Jises. Nge ngang ua anini ngeni atena. And as I drove away, he accepted the tract and promised to read it. But as I drove away, I felt under conviction. And that evening, I must confess, when I looked down at Grand Canyon for the first time, I didn't enjoy it. I thought of that fellow back at that filling station. Why didn't I go back? I didn't. Atewe a etiwa ewe taropwen manau o a pwon pwe epwe anneani. Nge lupwen ngang ua uwei ewe siten ne pwan sati won ewe an, ua mefi ai chou non netipei. Ua mengiringir. Iwe, lon ena nekunion pwinin nupwen ua nennengeni ewe Grand Canyon keran ina otun upwe katon ren pwisin mesei, nge upwe chok pwarata pwe ese wor ai pwapwa le katon, pun ua chok ekieki ena aluwen non ena nenian kut gas. Pwata chok ngang use liwin sefan ngeni atewe? Nge use liwin sefan. To him that knoweth to do good and doeth it not, to him it's sin. Sins of ignorance, unintentional. Well, I wouldn't have hurt the fellow for anything on the sum, but I did. Usun ewe wokisin a apasa, iei minne io aramas mi sinei pwe epwe fori minne mi murinno nge esap fori, a tipis. Ekkana tipis sia fori non ach tiparoch, non ach tumunungau. Ennet, ngang usap fen eani kokkot pwe upwe ameteki ika ariaffou ena aluwen, nge fen ina met ua fori. And do you know that the next time we went through Williams, I tried my best to find him. I couldn't find him. They didn't even know anything about him. I didn't know his name. And I never go through Williams, Arizona, what I don't think of that young fellow. Sins of ignorance. Did you ever commit any of them, friend? Oua sinei pwe lon ewe fansoun mwirin nupwen am aua pwan sa sefanilong lon Williams, Arizona, ua fokkun achocho ngeni le kutta ewe aluan. Nge use fokkun tongeni kuna sefani i. Ekkewe aramas mo lon ena lenien kamakas pwan lon ewe sop, rese sinei ien na ua kapas usun nupwen ua sotuni le kutta ar aninis. Ngang use mo nge sinei itan ewe aluan. O, tori ikenai, iteiten fansoun meinisin nupwen ua salong lon ena tenenim, ua chok chechemeni ena aluan. Fori tipis non ach tiparoch me wewengau, tumunungau. En ka fen fori ei sokkun tipis, chiechiei? May I say they're sins nonetheless? Upwe apasa pwe inamo ka fori non om tiparoch ika wewengau ika tumunungau, mi chuen chok tipis. Then sins of ignorance are due to weakness, infirmity of the flesh. We sin because we are sinners, and the pressure of temptation comes in and we sin. Iwe, sia pwan fori ekkei sokkun tipis pokiten ach apwangapwang. Sia apwangapwang lon fitukach. Sia fori tipis pokiten kich chon tipis. A torikich riaffoun sossot, o sia fori tipis. My friend, this morning, if you could see yourself as God sees you, you couldn't stand yourself. But you don't, and I don't either, because we are sinners through ignorance. And we try to explain it away, and we try to excuse it. And God provided an offering for that. Chienei ikenai, ika en ka tongeni kuna manauom, o kuna met chok Kot e kuna lupwen i a nengenuk, en kepwe fokkun oput. Nge kose tongeni kuna, kose tongeni weweiti usun ifa me ingauom. Pwan ngang use tongeni kuna o sinei me weweiti ifa me watten ingaui. Pwata? Pokiten kich chon tipis lon ach tiparoch me wewengau me tumunungau. Sia sotuni le awewei pwata sia fori iei sokkun ika ina sokkun. Sia tongeni le kutta kuna tipingen. Kot a aworato ei asor fan iten ach tipis. You're a sinner, my friend. And you're lots worse off than you think you are. Lots worse off than you think you are today. Now, very briefly. Pwipwi, en emon chon tipis. O nonnomum a wesewesen ingau seni met ka sinei me tepereni. Wesewesen ingau seni met ka ekieki ikenai. Iwe, pwan ekis chok o sipwele wes. This offering, strange as it may seem, recognizes that there are difference in classes of people. He says, if the priest that is anointed do sin. And then you turn to verse 13, he says, and if the whole congregation of Israel sin. And verse 22, when a ruler hath sinned. And then in verse 27, and if any one of the common people sin through ignorance. In other words, you can't plead the fact that I happen to belong to a certain class and that excuses me. It won't excuse you. Ei asor, ina oupwe mairu ne sinei nge ei asor a pwarata o sineni pwe mi wor sokkopaten sokkun aramas. Mi wor chon sokkopaten sokkun einang me wis me sassarin non ei manau. A mak ika pwe ewe souasor mi kepit a fori tipis. O pwan suk ngeni wokisin 13 a apasa, are unusen ewe mwichen aramasen Israel epwe tipis. Pwan wokisin 22, lupwen emon samol ika meilap a tipis. Iwe lon wokisin 27, are emon me lein ekkewe aramasen non ewe fonu A tipisin chechengau le fori minne ewe Samon mi Lapalap a alluk ngeni pwe esap fori. Wewen, pwe kese tongeni apasa pwe, ngang emon mi uputekia, ika ngang emon aramas mi osupwang. O ekieki pwe om urana epwe uwei senuk chappen om tipis, pwe esap fokkun ina. He reached into all stratas of society and he recognized that there is difference in sin. He recognized that this man is a bigger sinner than that man. But both are sinners. Kot a kapas usun kewe aramas meinisin lon sokkopaten sassarin ei manau ikei won fonufan, o a pwan pwarata o sineni pwe mi wor sokkopaten sokkun tipis. Mi tufich pwe an emon tipis a watte seni an pwan emon tipis, nge meinisin chon tipis. And he actually permitted the bringing of certain sacrifices that were different. Let me just call attention to two here. When he's talking about a ruler, he says a kid of the goats, a male without blemish. When he's talking about just one of the common people, he says a kid of the goats, a female. Difference in offerings. What does that mean? Kot a pwan mut ngeni ekkewe aramas repwe en me wato och sokkopaten sokkun asor. Awewe chok, ren ewe mi lap, i epwe wato och sokkun monun asor, emon sike, emon atemwan. Nge lupwen i a kapas usun ewe mi woungau, emon chok aramasen non ewe sop, i epwe wato emon sike, emon nieni fefin. Met wewen an a iei usun? That means, my beloved, that there are certain ones who will come to Christ and they are spiritually poverty stricken. They have a lack of comprehension. There are people that will come to him and actually not even have a comprehension that he's the Lamb of God that taketh away the sin of the world. Wewen, ami atongei kana, pwe epwele wor ekkewe aramas repwe feito ren Kraist, lon ngunur ra wesewesen mwenene o woungau. Mi wor ekkewe aramas repwe feito ren Jises non ar nukunuk, nge wesewesen ir mi fokkun wewengau. Rese fokkun sinei ika weweiti chommong ekkewe let usun Jises. Neman rese mo nge ennetin weweiti usun an Jises a fis pwe ewe Lamen Kot a uwei tipisin fonufan. The sin offering did a strange thing, and I must close now. It taught its own inadequacy. The sin offering, by the very fact that it taught to bring an animal to God, by that very fact it said it's not adequate. That sin offering of a little animal. Iwe, pwan saingolon, ei asoren tipis, lon nikinikin me sokkosokun, a pwaralo pwe ei asoren tipis ese mo naf. An emon epwe chok wato chan emon lam esap naf. Pun a esisinata usun chan ewe epwe feito. Wesewesen i ewe epwe tongeni tonu senikich ach kana tipis meinisin. It just kept telling man that's not enough, but there came one, the Lord Jesus Christ, and He died on the cross, and He's adequate. He went back to God's right hand. He sat down, made one sacrifice for sin. Ena asoren tipis seni chan emon kukkun man a chok soposopolo le ureni aramas pwe ese naf, ese uku ngeni. Nge mwirin a war ewe emon fokkun ewe Samon Jises Kraist. I a mano won ewe irapenges. An asor mi fokkun naf, mi unusen monatiw niwinin ach tipis. Jises a niwin non lang o a mommot ne peniifichin Kot Sam, i ewe a eani eu chok asor fan iten tipis. Somebody says, "But, oh, I'm an awful sinner." He took care of that. Somebody says, "Well, I don't know. Maybe I'm a worse sinner than I think I am." He died to take care of that. He died this morning to remove from your heart the feeling of guilt. You've got it and you can't get rid of it. until you come to Jesus Christ, who was made sin for you. Emon ina epwe apasa, nge ngang emon chon tipis mi wesewesen ingau ai tipis. Nge Jises a fen pwan monatiw niwinin om kana tipis meinisin. Pwan emon a apasa, use sinei, neman ai tipis a ingau seni met ua ekieki. Nge Jises a pwan malo fan iten om kana tipis meinisin, pwan ekkewe kose mo sinei usun. Ewe mefien mengiringir a chou non netipom, pun ka mefi mengiringirin om tipis nge kese tongeni poutalo senuk ena mengiringir. Tori fansoun kopwe feito ren Jises Kraist, i ewe a winiti tipis, a tipisini tipisum, a malo fan iten om tipis. And what you are and what you've done, he took your place on the cross, that you might have his righteousness. He became what you are so you can become what he is. And he says, now you can have peace with God. Iwe ren eni ia, pwan ekkana mettoch meinisin en ka fori, lon ekkana mettoch meinisin Jises a angei leniom, a siwini leniom le malo won ewe irapenges. Pwe en kopwe tongeni eani pwisin an ewe pung. I a winiti met ena en ka eani lon manauom, pwe en kopwe tongeni winiti met ena i mi eani lon manauan, iei chok. O i a apasa, iei ka tongeni kinamwe fengen me Kot. Kinisou ren om fitikich ne ausening ei afanafan seni Dr. J. Vernon McGee. Are pwe en ka mochen etiwa Jises non netipom o kuna manau esemuch, iwe kopwe eani ei sokkun iotek. Maing Jises, ua silei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua luku pwe en ka fen mano fan itei o manausefan. Kose mochen kopwe tolong lon manauei, omusano ai tipis meinisin, o lifang ngeniei ewe manau esemuch. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon. Non itom Jises, ua iotek. Amen. Are pwe mei wor om kapas eis, ka tongeni kokkorikich nampan ach phone 330-3453. Iwe pwan feito fitikich non ach fan a nom Nantaku, Bible Baptist Church. Thank you for listening to this sermon by Dr. J. Vernon McGee. If you would like to pray and invite Jesus to come into your heart, then pray this prayer after me. Dear Jesus, I know that I am a sinner. I believe that you died for me on the cross and that you came alive again. Please come into my heart, forgive my sins, and give me your free gift of eternal life. I want to receive you as my Lord and Savior. In Jesus' name, amen. If you have any questions, our number is 330-3453, and come visit us at our church in Nantaku, Bible Baptist Church. Oupwe pwan fitikich non ekkei fansoun mwach, lupwen sipwele rongorong pwan eu afanafan seni an Kot kapas.